lenei aoauli, ae o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. Tala tuliloa mai le Faamasinoga. Ua talia le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, Judge Schuster, le talosaga a le aiga Faleula e malaga ai i Ausetalia ma toe foi mai, ina ua toe tolopo ai le latou mataupu mai ananafi mo le aso 8 o le masina o Me o le tausaga fou 2026. O le mataupu lea ua toe tolo, o le lauina o le faasalaga o tau aiga e toatolu o le aiga Faleula lea na muula latou meatotino i le masina o Iuni 2024. Peitai o le faasalaga lea e faatali ai se faaiuga a le Faamasino Judge Schuster o le Faamasinoga Faaitumalo o le taunuuga o le tagi a Loau Solamalemalo Keneti Sio o Faleula i leoleo, na afua mai i se faatalanoaga i le va o Loau ma ona tau aiga ia, ae faaiu ai i le feeseeseaiga ma fepaaiai ai. Peitai o le tagi a Loau i leoleo lea na molia ai ona tau aiga ia e toatolu mai Faleula ma Ausetalia, le Susuga a Seugamalo Uele Hurrell, Justina Muaina ma Tikeau Uele Hurrell i le faaoolima ma le faaleaga o meatotino. Sa fai le faamasinoga lea ia Tesema 2024, ae lau le faaiuga ia Aperila 2025, ma faamaonia ai moliaga o le toatolu o taua i luga. Peitai o le toe oo atu ai i le faamasinoga i le aso Lulu ananafi, talu sa faatali se tapenaga mai le vaega o le Ofisa o Nofo Vaavaaia. Ae le i tupu lena tulaga ananafi, ma toe tolo atu ai nei e Judge Schuster le lauina o lana faasalaga ia Me o le tausaga fou. Ae talia le talosaga a le aiga e malaga ai i Ausetalia ma poloaia tatau ona toe foi mai i Samoa, a o le i oo i le aso taupoina ma ia fesootai le Ofisa Nofo Vaavaaia pe a toe taliu mai. O le aiga lava lea o lo o taatia ai nei le latou tagi faasaga ia Loau e afua mai lava i mataupu tau fanua ma feeseeseaiga, e fofogaina ai foi lena mataupu i luma o le Faamasino Judge Talasa Atoa Saaga i le masina foi o Me o le 2026. O lo o faaauau lava tuutuuga o tatala ai i tua le alii o Hugo Fata o Afega. O tuutuuga masani ai a le Faamasinoga e aofia ai ma le taofia o ona pepa malaga. Moliaga o lea alii talu mai le osofaiga a leoleo i le faaiuga o le 2024, na maua ane ai e leoleo Hugo i se tasi o pisinisi i Matautu, masalomia ai le umia o tupe $15,000 ma utensils po o paipa e faaaoga ai fualaau faasaina ma ziploc bags. Masalomia ai e leoleo le umia o nā mea faitino ma le umia o auupega faasolitulafono. Peitai o lo o teena e Hugo moliaga a leoleo ma oo mai ai lea mataupu i le aso ananafi i luma o le Faamasino Judge Schuster. Ua toe tolo atu i le masina o Fepuali 2026 ae faaauau ai lava tuutuuga a le Faamasinoga i aiaiga o tatala ai i tua lea alii fusu. Lauiloa o le alii lea i ana pine auro mai lana taleni o le fusu. Sa avea ai foi ma ave fua a Samoa i taaloga a le Pasefika na auai. O le aso 26 o Fepuali o le tausaga fou lea e toe tulai ai i le Faamasinoga Faaitumalo. I nisi o tala a o tali ai le taunuuga o tagi a sui tauva mo nofoa o le Palemene mai le Faamasinoga o Palota, e toafa tagata palota o le itumalo o Falealupo lea ua latou luiina le agavaa ai o le sili e le 10 igoa o lo o i luga o le lola a lo latou itumalo mo le palota tele i le aso 29 o le masina lenei o Aokuso. O le lisi o nā suafa ua faalauiloa faalauaitele mai nei e le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, Afioga ia Felolo John Stanley. Ma o le a valaau ai ia le lisi o nā suafa i le Faamasinoga o Palota i le Maota Faamasino i Mulinuu i le aso Faraile nei. Afua ina ua teena e Muluga Falemari, Palepa Sefilino, Seumanutafa Isalaelu Seumanutafa ma Ropina Gisa Vaoga i le agavaa ai o i latou o i le lisi i le lola palota a lo latou itumalo Falealupo, e pei ona aiaia i le Vaega 28(1)(A) o le Tulafono Faiga Palota 2019. O le Aso Faraile nei, i le Faamasinoga o Palota e fofogaina ai le mataupu lea i le teena ai o se vaega o suafa o i luga o le lola palota a le itumalo Falealupo. Na toe faafoi ai i le falepuipui i Tanumalala i le aso ananafi le atalii talavou e 17 tausaga o malolo lelei. Na faatoa iloa ane e le Faamasino Justice Clark ua tatala i tua e aunoa ma se faatanaga a le Faamasinoga e tusa ai ma faamaumauga, sa tatau lava ona taofia pea le atalii i le vaaiga a leoleo. Peitai na faatoa iloa ane ua tatala i tua ina ua fesili i ai le Faamasino ma iloa ane ai e le o taofia, ma toe faafoi ai lava i Tanumalala i le Aso Lulu, ananafi le aso 6 o Aokuso. E ui ina ioeina e le atalii talavou lea 17 tausaga o malōlō lelei ona moliaga o le gaoi, e faitau afe ma afe le tau o oloa mai maota o aiga na aafia. Peitai talu le laitiiti o le atalii ae ua matauina e le Faamasino le ogaoga o solitulafono ua molia atu ai e leoleo. Na fesiligia ai e Justice Clark pe manao e fai sana loia e totogi e le Malo e fesoasoani e faamalamalama ia te ia ana aiatatau ma le solitulafono ua molia atu ai. Peitai sa le manao le atalii e fai se loia ma toe tau atu i ai e le Faamasino talu le tele o le tau o oloa na ia gaoia, e umi foi se taimi o le faasalaga falepuipui. Peitai o le fai o lana loia ma lona fesoasoani i galuega a le Faamasinoga, atonu e i ai se isi auala e faaitiitia ai se faasalaga e pei o le falepuipui mo ia. Ina ua fesiligia le Faamasino pe aisea ua alu ai gaoi faapea, o lana tali sa faaoso ia. Ua faamauina foi e le Faamasinoga le toe maua ane o oloa taua a aiga na ave e le atalii. O lona uso matua lea na tali i le Faamasino ina ua fesiligia po o fea ona matua, ae pe i ai se isi aiga na oo atu i le Faamasinoga ma taua ai o le la tamā ua maliu ae o le tinā o lo o i le fale. Ae i fafo mai o le potu faamasino na taua ai e le uso matua lea, o lona uso laitiiti lea o le tama fai a ona matua. O laua ma lona uso sa o e faigaluega faavaitaimi, ae nofo le la uso laitiiti lea ma lo latou tinā, ae tupu ai le solitulafono. Pei ona ia tau i le faamasino sa faaoso ia e le isi tagata. Ua toe tolu le mataupu i le aso 18 o le masina nei e avatu ai se loia a le atalii talavou i le Faamasinoga Maualuga. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.